Það hafa verið lagðar fram nokkrar tillögur og það sem sagt nefndir og nefndaskipan, en sáttatillagan sú að skipaðir verði 3 óformlegir starfshópar sem starfa munu fram að næsta ráðsfundi og þeim verði skipt sem sagt í þrennt og hópur A fjalli framsal ríkisvalds til alþjóðastofnana og meðferð utanríkismála, umhverfismál, þar á meðal eignarhald og nýtingu náttúruauðlinda og mannréttindi. Hópur B hlutverk og stöðu forseta lýðveldisins, skipan löggjafarvalds og framkvæmdarvalds og valdmörk þeirra, undirstöður íslenskrar stjórnskipunar og helstu grunnhugtök þeirra og hópur C ákvæði kosningar og kjördæmaskipan, lýðræðislega þátttöku almennings meðal annars tímasetningu og fyrirkomulag, sjálfstæði dómstóla og eftirlit þeirra með öðrum handhöfum ríkisvaldsins. Og það verði hlutkestir ráði því hvernig velst í þessa starfshópa, bara þessa starfshópa fram að næsta ráðsfundi. Á næsta ráðsfundi fjöllum við nánar skiptingu málefna í fastar verknefndir og þá stefnum við líka að því að ljúka skipan í nefndir. Og einhverjar athugasemdir við þessa tilhögun næstu daga. Dögg Harðardóttir. Formaður og ágætu félagar, mér langaði bara að spyrja hvert hlutverk þessara starfshópa fram á þriðjudag. Hlutverk þeirra að fjalla þessi málefni, koma málefna umræðu á stað í hópnum og að fólk safni líka saman þeim efnum sem vantar og það fólk getur þá komið með eða ráðsfélagar komið tillögur efni til að taka inn í nefndir þegar við skiptum milli nefnda